Historius plan, un abadenn kinnig edouar gant ar rouedad Radio Breizh hag az plan ar media bretten enklaski en linnen. Lodenn an eil, industrie elerien a strolegezhioù I c'hoari davod evit an ammoniak. Wech diouian ba lodenn gent an enklaskous plan war an ammoniak, mam gwelet pegen danger uze ar volekulenn ze vid yec'hed an dut a yec'hed an endro e Breizh. Gwell rim hudu penonz e hao a wasad ar skarzan NH3 velvelard, bar splas ouzo memeus, disteret ve a risklou gant ar strolegezhioù hag ar gont e voederez, an agro-industriez velvelard, a gwas ar c'hoaz, jikourioù publik bras ave roet d'ar zotrerien vras. Sellar e dizor eil lodenn enklask splan, hag justoir hom a wechman endro a dare gant an notrou splan. Vel just nok roet I han o gwir der, gwarit pegen kizidige an aferze barz ar vro. Mont Madrid, otro? De helde von, gana. Nak a reval, larit dem neuze de gentan de gomans pegemen a ammoniak ave dileusket e Breizh bepla. Daoust a moaien so de c'hout an drache justoir. Jonge pus de pez moa be displeget d'or, ve just da vech dive. Breizh ne ar vro a zilosk a muia a ammoniak ba France. Pezo diez e an vioù da hementa den un doare resis. Car ne veke gret renabl holeg bet. Diskleriet ve gant lodenn deus an embregaezhioù labor douar hag lodenn eed ar an usinou, a pez ave dileusket gate bepla. Met ar hamandar, neus nemet ar rivraz a zo rediet den ober. Da la ede el labor douar, neus nemet ar magarec'h mor gant ouspenn do vin lon hag ar hlujoù yer gant ouspenn 200.000 a blasou yer hag a vez rediet den ober. Hag an ar zaverezh o zot, redi ebet. Ya, setu zera o bern zaverien lonet a ne veke renablet ar pez a broduon ben ar fin. Ya, skleri un diouer a ditou zo bavro. Men e vel er ket a hementat a vet dilosket en ol. An atanchou, beyan ar hag ar din dan dek tonnen a ammoniak ne vezon ket kemeret e konam. Hag estor huit zei zo. Un darn da an usino, nin ket huit doujan da reolenno. O chom heb disklerien pep trad a skouer. E giz a pez a lenner en an enklask. Ya, barz an enklask justoir a peus komzet deus en embregerez yara. Dres, lennet peus mat e penadous plan goleve otro laken. Me ya, gwiri, un embregerez kimeke deus vro Norvège e Yara, na un usine produit Thames en neus, moster lor e liger Atlantel, mankepel deus an arz ar gavdin. Hag e dovil nonteuk da skouer e ve diskleriet gati neskars ammoniak bet. Tonnen e bet, man e bet. Kouskoude e kan a treugen tonnen hag a oa bet dilosk e gati beploa etre dovil tri oar. Da la rede, kazmia hag e de pez a ve diskleriet gant pepini deus an embregarech o bret on al. Ya, setu braz ar geoier gant yara herve kon, me laridem o trous plan, dre beseur doa real peus gelet renabli an ammoniak a ve produet e Breizh. Gant a renab labo douar kaset gant agrest, heller gout pegemen a ammoniak ve dilosket. Gant labo en douar pep kumuniez kumunioun. A don a ahe an ammoniak dreistol da an Thames, an douhanvouez hag an teil. I Breizh ima un ammoniak il a c'hen didrous, un abadenn kinnigetor ge Radio Breizh az plan. Beso an dra la ve diez war renabli, he a gwall d'ar voujou liamet gant sotra durioù an ammoniak e Breizh. Hag ezo gwal jarvoujou me lardar, bla paset c'hoaz, o abet deus un tol fall an gavdin, don do a vi zebrel do vilen varnugen, hem am jonjman oa bet sotru du ar penzis ur stir koste bro leun, gant sotrit nehe gant un distol teil dre aksidon, hag a vo tant deus un atan industriel barvo.
pesken maro a vilvern, war nain, en dour lousteil, wak ebra war jeunan. Ya, Jean mat deus un dut, skod ar besketerien an dut di war dro, naturelurien ganzi. Ya, a mon ara an digwez zi da heul, listenat hir asterioù besoutre donet gant an ammoniak ba Breizh. Un toulad mis vejo a-rog ze. E aster an, a oa bez koet gant 200 000 litrat d'ilo stojou o ton deus ur metanizar. Kemen a ammoniak a oa, ken a oa chomet kant 200 000 a dud heb dour deus a-rog. E pat pem dervez. Tak en dour bekin ebe en ti. Setu vid an darvoujou zo be laket war ouel, me dernal de veintio golet, vel bazan malou, ma devan dut alanet lousset gant ammoniak e pat pem zegla kaizur. Setu pez ve disket non len tervet loden o enklask war an ammoniak. Penat di war ben an timak. Daoust an ol zarvoujou ze ben a fin. Hag a zo ken dangerus vid hed an dut hag vid an endro. Daoust a ze ne vek jonge digreski ment ar menajou ben a fin. Non, direski an atancho, veket, tamm ebet. Daouz non treo laket e plas e live ar stad a ben bihanad an ammoniak, e gerionez an en kontrol mik an izo tapet ba Breizh. Stalioù yer a kreier mor a esdour, or sol, ma karet, stanker, metaniza a live industriez. Gotot, pete metanizan c'hoaz. Ja, per a metaniza zo un technologiez de produit energiez diwar difankadennou a lannet, mon peson. Ma, a he oan notiz pleg a deur evi tapet un en fall, gant Breizh fall a zo memes, a stanker a jatal ba lerc'hioù zo, brase da za verdur de zeve lannet, fin pe a dra zo de sautranner gant ammoniak. Jikour de vein a feder gant ni e federhan, be pez ve disket non len a pez skrivet, pez embanet. Ja, a jonj peus matre war de ze davo de sautradur ar ster an en an da velugen, a zo be gred an ou da houti da mag. Ma, an usine biogas kastelin, perz stroll NG, an izo kablus de ze sautradur zi. A c'hoar vedi ar gwal davout zi, dovla heb kin goude ma oa bet digo an usine zi. Hag an usine metanizanman oa bet digaset an publik dei. Ma doue, ya vat. 900 000 euro noa e sevet digan an adem. Da la rede digan agence an en dro, mestronia an energiez. 100 000 euro digan agence an dour, hag an 150 000 euro digan kuzul departement penerbeit. Ya pez hador kajit daou vilion a euroioù ma ne fazi anket. Ja, pez 1100 mat pe. Ha ma komzont darvoud ar penzis, an esa kerjan ba broleoun ni zo penkaouz da distruj ekosistem ar penzis. Hag ar menaj industriel zi, e mesk ar pem stal ma vez karzet ar muiañ ammoniak ba Breizh. Hag unan de ze fermiou jikouret a muiañ gant ar pak. Ya, pak politikerez boutin a labordouar an Europe nen. Ya, 100 000 euroioù a jikourioù noa e sevet an esa kerjan e dovil nontek. Ha pa ouze a zo un triugen dregan deus a labo en douar o c'honit ne betar evit 100 000 euro beploa, ras apret difort an daoa. Ya, da lar bet tapet gant ar menaj se kalz mur an vit pez ve tapet gant laborerien douar ordinal. Ja, just. Skwer yoal a zo ba Breizh ie, pe viche en daoulas, en plougon oas, a ler yoal oas. Menaj o bras zo, tapet gant a justiz, we loden ehi, blam da ferioù distruj an endro, ie. Fin loden ehi a dap kalz an publik. A lode ve hapet gont ie gant politikouen de ze vro, da skwer giz Olivier Alain zo kuzulier ba rand vro. En klaskaoz plan, i Breizh ima un ammoniak ila hain didrous. Neus man ebet hag dremen e bioudo en klask piz war an divizou politik elen liam gant sotradurion ammoniak hat. Bet ur beke studiant don ar aktrisou kempen ar vro, zad gant ar strolegejou, daou vet ar humuniejou kumunioù gwarit, zewel ur stein energiez gret PCAET diantan en galek. Ya, me yeu. Treuzo a dremen e biou don en klask
Evel just, chiwa, ça y est. Mais, guère, on bet dozellet pis d'ar kalzik a doserio. PCAET ne he, ar stein da graver an in, an en energiez a gal. E PCAET ar strolegech o kumunio da skwer a zo be studiet a dost genim. A seurt stein a vegret gant ur pal stanset da oze an tiriajo, bet an da zon, a go tehel kont deus chienchaman an in. A bout zo do skwer un gant tolpad felger, un al gant gant tolpad lesneven, proer vel fin un tamm ba peupler er vro. Komer ven kon kudenn an ammoniak e bars? Tamm ebet, melardar in a goste dan nizoum o bras. An ol a zo be studiet gant an dan ebet. Fit, double. Ha ne ket ganom velaet an dra, met gant bodo dran vro outrouniez an endro, MRAE. Da la ade service melestradurel public a bouez, hag e karg da rei un nali war sort dielo, war sort doserio ma peus an. Just war chilo ma pez ala ar bodatse deus ar PCAET lake de plas gant lef arvor kumuniez e broelo e norjoun arvor. Neus lakeiet paul ebet, evit a zel ar bianad skarz a dioxyd soufre, danve organik hag ammoniak. Pez a zo un diwer en derhel kont deus an ezan o broadel a zo da nebeutad an danveioù sotrusme. Hag giz pez mon o paouez lardar, e kichin ar jem an leif ar vro komuniez. A koulskoude i deus o vro da welet gant ur raktres de zevel daou vetaniz ar bakost e ploura. A dem kost e bro leon setu pez alar bodat MRAE deus kumuniez les neven oujou armogenou. Me meustra zo den emc'houlenn gant ar paul nebeutad an diloskel ammoniak. Pell dit an ar palioù broadel ar an vroel, rak ar amme zo eun deus ar skolioù pen a ervron. Setu daou skouer mesk rewal, met drevraz neve ket an zavat gant ar humuniez ou kumunioù petere orin an danveioù sotruzener, na penon ober vid ober de bianat. Ha, meus mod ve kavet war live ar an vro ie. E daouvil un war nugen, pa oam c'hoaz o skriva a penado vit plan, e oa ran vro breiz o zevel i program FEDER, fonjou Europat de vid dioren ran vroel gav din, hag hini FSEI, da la rede fonjou Sokial Europat. Da gaver blavejo daouvil un war nugen, daouvil 6 war nugen. Ya, gant a programoze ve a hantet aksionou lehel da zioren ar vro, da gas ar vro a rok. Zeni hag a bouez tri an daou fonjouze FSE a FEDER, met deus ali an MRAE, randvro breiz ne zoursi a ket d'ar kuden an ammoniak ar program oze. Hervez a randvro, ne ve ket a skog war an endro gant an ammoniak. Ar pez a zo un arguzun gwalskan, eme an MRAE. A manket an dilos kan ammoniak devon war zigreski en breiz en amzer da zon, pa ve gwelet a raktresou kerioù zevel lonet braz, a zo o vean zavet maren. Ah non, doat. Ya, studiet piz veie gant an MRAE doserou brassad a menajou, be peus bet ar blijadur de dielfeni aliou an notroni ez evit a zel o efejou war an endro. Obligadur. An aliouze ninke gwal blujus dalen, kemen a doserioù fall zo vid an endro ar yahed an dud. Aya, ken brez ket an doserioù zevel pe brassad a menajou? Fin. Nizel an MRAE nemet duz doserioù zo. Re a menajo brassam a peus an. Arrivraz war da ve an klaset din dan a renapl dangereus evit an endro. ICPE e galek. A din dan redi de vezan outret. La rede arrivraz da vat. Pa ve kisti an da vrassad stalioù du sevel mor petomant stalia metanizeaio e ve laket ali an MRAE e doser an enklask for an enquête publik. Un ali kuzulien, traken, mat pelzo. Ya, nali a ne vez ket doujet diont an bopret, kompren meus, auteur ur zel war a vizou otroniez an endroi breiz he da blavijou daouvil nantek a daouvil ugen neuhe, peus non rentet kon e dister a pez ve gret da zigreski an ammoniak. Setu a he i ali justoir, vid a zel zewel ur stalier yeur e kerneizel. Chilaoum. Ur sa preskog zo gant an ammoniak dilosket war a l'er disevel lonet, pe veu fe en estum ezen, pe veu fe c'houezadennoù estum azot, pelik pe pelikar. Se na veke studiet a war.
Diouel qualité endro an dourioù neke guarante da war, a blomor na veke dalc'helkon deus a c'hwezet en oazot divar ammoniak. A kemendal ve klevedie evit a zel brassad ur vagerez vor ba koste plus vodon e ojon navor, pe roaz ur actrice brassad a bod kreier mor ba brengolo e ojon navor ie. Setu ur skouer a roez usal e hini a actrice a oa da zevel ur stal yer gant ugen mil pen eni ba laolan e bro bolet ba koste morbien. A bez e vez jibet eni e tre daou an ugen a tre gant niard dre vetat karez jonjikta. A beptol e ve merzet gant MRAE ne he ne ve ket studiet e fejou an dilosk an ammoniak war an endro ur actrez ouze. Dousik dei outros plan a raktrez ewel ar stal yer braz a he, ba laoulan nek bet nullet gar justice. Yeo, an eus kepel. Hag ebe nulle de un tamm drug aret a en klaskez planeie. En klask an eus laket war vel pegen diste ve fe da gaver kuden an ammoniak a raktrez ze. Implijet ebe don en klask el lezvarn gant ar hevedigeshoù hag a oa aheneb da raktrez just war. Met fin, ne nemet ur raktrez bras bomenab zo be nullet a bern rewal a zo war sen bopret barvro. Ibreiz ima un ammoniak il a ren didrous, un abaden kinigetor ge radio breiz a splan. An olvenajou ave studiet o dosero gant an MRAE, vel palard domaik, a zo klaset ICPE da larade gant an riskl vid an endro. A disket eve dre ar garten zo be zad gant eve kavet en breiz an nanteur deus an ol stalioù renket ICPE a zo par Vrans. Ya. Martre war ne ve ket gwaret gant a vretonet main o veva en ur vro. L'er ma ve kemen a zavadur yo risklus tre evit an endro. Risklo industriel o ton deus menajo braz tre. Ya, ne l'er ket bezañ zoet neuze eve fe uel mat a liveo ammoniak dilosket war an dachen. Stang tre an menaj o braz ba plas ouzo. Hemandar, ne ve ket jidet a hementat olek a zaoutradur vro pa ve digoret deus skouer un doseur de vrassad un atan lakom. Ur skouer bun, jonj peus deus ur actrice ba brengolo. Ya, raktrez brassad haoumor, sinye. Ya, dris, evit brassad a homor ba brengolo de skouer, neus ket bet koz deus ur berniad dilos kadeno ammoniak en er. Neus ket bet koz deus ur zammad olek ammoniak zo vro dija. A koulskoude zo eisferm disevel lonet klaset ICPE a zo war dro, da la ade klaset gant ur riskl vid an endro. Fin, gwiri, ne ket ezet ket a prison ne fejo berniaman. Ne ket an vet mad war a c'hwezhadennoù azot a dizingal a musulioù ammoniak en er babreiz, gwire. Me strivou ve gret meus tra gant a rezo tougen raktresou fermioù zeouel lonet hag zo klaset ICPE ben derhen kont deus an ammoniak ba o studioù a skogou a pezvelard en galek etud d'impact. Ya, sanset in douja da reoliadur. Goloi fossaj o anvouez, implijout gouz ar gwalar, putamant maga lonet gant trewal. Me forz penons, pa ve braset ur menaj, e ve braset ar hementa da ammoniak. Doujet ve deus ar reoliadur ma trewar, me pez o sur e ve gwaset ar risklou saoutradur lerhal, gant ur bodin putamant brassad menajou hag ar ratrez ou nevez. Ya, just war, kañ deus o troniez an endro e breiz, n'ave fe ket zellet deus ar studioù skogou fermioù ze, nemet deus tu ar reolen ben a fin, a neke gant a logik disterad, bianad, a pez a zo noaz just an endro ben a fin. Me, outrous plan, daoust a moaien saout badout gant an doar emañ d'ober ben a fin. A fet ekonomikel, n'el fe ket. Ma ve laket a musulioù rit e pleustr. Reger e da la boa en dou ar stalian an ostilioù de burad an er, da skouer. A jilaouit mod a pez mont vont de lardor. Deus ta? Dre ma de teuan ket a ben da jom dindan a leveoù outreet. E c'houlenn an digon a prefeti, eve fe direizet da reolen vite. Ne ket gwir da larade, ma meus komprenne mad gant a prefet eve rod ar gwir d'ar menajou da jom eb doujan da reolennou. Spontuze ne ket, gant an derogation eve ket, a set epuez a c'hoarvez ali ez emejou breiz. Evel ba brengol
A jongera gant a rizo e pen ar actrez nelon ket ober gant an teknik o gwell a zo, dre ma vezon reger. Ya, da la rede kaizur vefe ket trawar a c'honidou vid menaj o bras so, ma vefe laket peptra a helfe bianad an dilos kadennou a moniak en pleustr. Chilo om jonge a c'homis en klasker, zo be a terset gant splon, ep na vefe rodi han o dan. E pep priziadur war an endron, e veranket diskouez e ve begwet pep tra da dremen ep na vefe deus e fejou fall war an endron. Ar pez na veke gwet, lad vo, gwet zo deus ar gwella hendal vo gwet frostol. Me neket en arguzen war dachen an endron. Mareng an nizan ma gevezustet kas betik trao danjurz evit an endron evit ar yehet pe ar vron, evel zo bet, petore amzer da zon evit an doare labourdour me. Me vel ma war lard a bret ar an tamm ve redi bet di war ali an MRAE benefin. Ah non, men redevit a re o tougen actrezo respond da MRAE memstra. Per liesan nem ziskargon en ur laed e toujon da reolen, evel darn deus eus skouerioù meneget bremaik, a galiez oad ie evit da zel an ammoniak e responton e biou. Da skouer gant an menager ba brengolo, a mezek en ehan da eistach en klaset ICPE, risklus evit an endro, evitant neus ket da efejo berniet. Me war an dro e asan en eun, penons dre ziouer a ditour ouspen e dipo sub musulian an efejo berniet er fermuse just war. Hag an lodal modal ve nahed ve fe deus risklo vid a yehed an dut gant an ammoniak. Ya, en despet d'an en klas kerien war a medicinerez hag a emban muur-mui war an dangerioù vid ar yehet. Penons displegan vefe soutenet kemese a c'herioù zevel lonet industriel gant ar strolegejou neuze. E breiz, zo dioret mo peus an eus strategiez souten gant astrolegachou, eus strategiez dioren filieren an agroindustriez. A zi war an irdermen. Peguer e an industriez zi an a zigas a muie a bost o labor an vro. Hag an ze ve klasket digas ners d'ar stalioù bras, daoust deho diloskel kalz a ammoniak. Digas ners dre benons. Ur gazoduk, tos da gant kilometre da nehan de vont deus pleiben da bleuinier bar zu, a zo o vout savet ba breiz, hag ar pal e zurad ar pourvez an gaz bar vro. Met estra 8 ze zo ie. Mia 8 kanugen met an izer benaket vefe staget de an ie. Ha pa ouier ar piz zo c'hoarvet gant biogaz koste Kastelin, e ouier matri e ar metanizeo risk la fe d'ammoniak ie. Mes gant ran vo breiz hag an adem, ebe roet bernarant d'ar metaniz bar vro. Hag han ve roet gant ar randvro d'an embregerejou industriez labourdou ar ie benefin. Daou velion euroioù e a loden i deus ran vo breiz digaset en SAS yer breiz. Da skouer. An embregerezman ave lahat ganti 300.000 a yer e Kastelin bemde. Zenie, chifro res e zo be kav gant or. Ya, kevran ege a randvro memes aktionner e deus an SAS ma peus an, sammes gant embregerechou brazal, giz LDC petamant ar zaoudien almonajem, hag ie terrena petamant reden. Biskoaz. Neus ket begwell hendal randvro bet bar vrans, lod barz ur pez embregerez gise. Ah, non. Ah, zi, zo be lancet gant Loïc Chenet-Girard, da la de prezident an randvro, hein. Prometet zo €1 million vit souten filieren ar yer. A zigas non tout drugant deus an dilostat dedno a ammoniak memestra. A zi zo chifrou bet a stumet gant kambra labourdou ar breiz. Hag an SAS yer breiz e an embregerez nemeti a neus a randvro kemer da rannou neni? Neke, vat. Ba eureden neus gredi. Eureden zo gantet diwar eured triskalia a dosi. Hag unan deus ar rivrasa ebet ekonomik le breiz, ebet ar gounez wedeez an agroindustriez. Alors, enne, o hemban, en tual d'ar milion a vetraj o karez a stalioù yer ba breiz. A c'hoer hanter kan l'air da desevel mor. Setu digas di deus randvro breiz 5 million euroioù da vont da gevranek, 5 million euroioù
action no kemeret gant an arc'hant publik na strolot ze. Fe, trawart agad aouan na vefe ket skler an dar emprejoutre politikier ez a ranvro hag industriez a labordouar. Diwar goust kaliteier a vretonet. Ammoniak e vo force pegemen roaz e blavejout da don zure an eke marteze. En klasko splan, ibreiz ima un ammoniak il a hain didrous. Or pau eskled ur stum radio deus diou loden gentan an enklask gret gant ar media enklaski splan justoar diwar ben so tradur an air gant an ammoniak e Breizh. Mil merci dare deus zikouret d'ober an abadenman, an diou abadenman, da lard tud skipai keleier ar vro, tud ar vore gefem deus digemer hannom de enroli an abaden am an ba landerne, neus nemet un dra de lard kin et ober un tom tro evit gout hiror war an ammoniak e Breizh a len pendaben dre a welvelard dre a heiz hag an daoben an enklask gret gant splan war an ammoniak an draze a vo kavet gant ar war splan pik or gevel just. Keno hentan!